Eme Sitambatua parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do silehon sangap dohot tua. Horas ma na marhula boru di parorot. Ia di ulaon ni amangboru nami on na mangido sangap do, mangido tua angka pomparanna, anak dohot boru, rap dohot na marhahamaranggi. Asa baenonmu ma hasasahat ni pasupasu sian hami hulahulana, timbo tiong ni ruma, timboan tiong ni sopo. Nunga ganjang umur ni amangboru on, sai umganjangan ma umur ni na umposo. Hot ma baen amang, pillit ma, ummalo do ho. Simompoar, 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 Simompoar. Parpunguan pahompu sian anak. Pahompu sian anak. Sada pahompu sian boru. Pahompu sian anak. Pahompu sian anak sada, pahompu sian boru sada. Parpunguan pahompu sian boru. Songon i na di tulang on nangkin, ibana na martinodohon. Na martinodohon. Torro hita seni. Ina martinodohon, atur na todua. Baen barang hamu saur ginjang. Ina marhahamaranggi. Ro hita na opat nai. Pomparan ni Ompu Pioan. Pomparan ni Ompu Pioan, dongan. Namboru ni Martali-tali, boruna, boruna, iya. Iya. Abanami, protokol, masuk ke ruangan. Iya. Iya. I ma angka anak ni namboru. Sahat ma solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga ijalo hamu be pasupasu, isada ni rohamu anak dohot boru, mamasumasu ma Tuhanta.